Тӑван ялтах сывлӑха тӗрӗслеттерме, тивӗҫлӗ пулӑшу илме пулать. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче харӑсах икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Энтриел тата Ярӑслав ялӗнче пурӑнакансемшӗн чӑн уяв пулса тӑнӑ ӗҫ-пуҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Пилӗк уйӑхра ҫӗкленсе ларнӑ ҫуртсене ял ҫыннисем те, фельдшерсем те кӗтнӗ. Халиччен медицина ӗҫченӗсен халӑха ялти клубсенче уйӑрнӑ кивӗ, сивӗ пӳлӗмсенче йышӑнма тивнӗ. Пирӗн медицинский пункт пулнӑ. Унӑн условийӗсем кунпа танлаштарсан ҫӗрпе уйӑх хушшинчипе пӗлӗтпе хушшинчи пӗр пекех тӑратчӗ. Сивӗ ҫанталӑкра услови сивӗ, аялта кочегарка ӗҫлет. Тӗтӗм-сӗрӗм и ҫил-тӑман вӑхӑтӗнче те проволокана юр хывса кайсан та вӗсем кайса ҫак работницӑсем тивӗҫлӗ пулӑшу паратчӗҫ. Энтриелсен сывлӑхне малашне Екатерина Романова ҫамрӑк специалист пӑхса тӑрӗ. Канашри медицина колледжӗнчен вӗренсе тухнӑскер кунта Земство фельдшерӗ программӑпа килӗшӳллӗн вырнаҫнӑ. Эпӗ килнӗ ҫӗре ҫӗнӗ ФАП уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Ял халӑхӗпе часах пӗр чӗлхе тупасса шанатӑп, тет Екатерина. Энтриелте пурӑнакансем те кӑмӑлпа йышӑннӑ ӑна. Малашне машин тытса Шӑмӑршӑ больницине ҫӳрес нуша пӗтрӗ пирӗн, теҫҫӗ. Пире ҫак япала сӗре вӑйлӑ кирлӗ. Эпир кашни собрани, кашни мӗнле мероприяти пулать, ялан ҫак медпункт пирки ялан ҫавна калаҫаттӑмӑрччӗ. Потому что ватӑсем, ватӑ нумай халь ялсенче. Ҫӳреме кансӗр, пурте шумӑша ҫӳремеппӗр, ҫӳремеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа сӗре ялан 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 кирлӗ. Ҫавӑншӑн эпир халь савӑнатпӑр. Ярӑславсен тахҫанхи ӗмӗчӗ те тинех пурнӑҫланчӗ. Кунти 300 ытла ҫынна малашне 32 ҫул ытла сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан Алиса Семенова йышӑнӗ. Медицина тӗлӗшӗнчен тахҫанах тӗрев кӗтнӗ халӑх фельдшерпа паллашса та ӗлкӗрнӗ. Пирӗн Алиса Николаевна вӑл хастар хӗрарӑм, вӑл тӑрӑшуллӑ. Ҫынсем кунта килсе ҫӳресен вӗсене мӗнле хӑйӗн ӑшшипе кӗтсе илет, ҫавӑн пекех мӗнле чир, ҫав чирпе мӗнле лечить тумаллине сӗнӳсем парать. Компьютер, интернет, принтер кашни килекене шута илсе тухтӑра сиплев палӑртма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫын мӗнпе аптӑранине ҫийӗнчех ҫырса хума май пур. Темиҫе пӳлӗме уйӑрнӑ ҫуртрах электрокардиограмма ӳкерме, Юнри сахӑр, холестерин виҫине тӗпчеме, сывлӑха тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслеме пулать. Ҫулленхи диспансеризацие кунтах кӑлараҫҫӗ. Ятарлӑ лицензи илсен эмелсене те ФАПрах туянма пулӗ. Чирлесе нушаланса ан килччӗр вӗсем, а килччӗр маларах, чтобы эпир маларах вӗсен чирӗсене шыраса тупса, вӗсене маларах совет парса сирсе ярар. Пурӗ кӑҫал Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче тӑватӑ фельдшерпа акушер пункчӗ тунӑ. Карапай Шӑмӑршӑри тухтӑр амбулаторине тӗпрен юсанӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.